Ok, ib tsoom saib sawv daws, tsam no kuv ho yuav los tuaj tog sab qhov rooj sab tom no rov los thaij na, kuv thaij tso rau tus txiv nyuj no. Tus txiv nyuj no yog kuv tus phawj ib paum tus tub na. Tus phawj ib paum ces nws tsis nyob lawm na, nws mus txawv lav lawm. Ces tshuav nws cov tub, tshuav nws peb tug tub xwb tseem nrog kuv nyob. Tus no yog tus me tshaj cov, tab sis tus no muaj 8 phau 10 lawm na, tus no na, 8 phau 10 os, tab sis tus nyuj no mas nws tsis yog cov siab siab heev, nws ho tsis yog cov qis qis heev thiab, tab tom teeb teeb tim zoo zoo nkauj tas zog. Qhia rau nej ib tsoom saib li ntawd na. Kuv muab thaij li no tso rau nej sawv daws ib tsoom saib, nej sawv daws saib hais tias tus txiv nyuj zoo li no. Ces kuv muab thaij los mus rau sab tom no, tej no mus rau tom lub qhov cub na, tsam no ces kuv thaij lub qhov cub. Lub no yog ib lub hij uas siv fais fab. Lub no tso ntsia rau ces nws kiv nws tshuab ces cov cua sov rau saum lub tsev no, rau hauv lub tsev no ces sov so, koj tuaj nyob hauv no ces yeej tsis xav hnav khauj lawm, rau qhov sov, yeej sov txaus lawm na. Kuv thaij li no rau nej ib tsoom saib os, sawv daws npaj lub siab saib txog rau kuv tus txiv nyuj no los rau lub tsev no, es sawv daws no ho saib mus lawm yav tom ntej, kuv tso tus txiv nyuj no rau hauv no rau nej saib nrug muag na, lam hlwb na. Tus no na, tus no mas ib tug txiv nyuj teeb tim kawg kiag li na. Tus no yog leej twg yuav los kuv tso na. Tus no qhia rau nej hais tias yog tus twg yuav tus no, tus nqi yeej tsis kim na, kom nej yuav tau ntag. Cov nej leej twg xav tau, tso nej tus xov tooj thiab tso nej npe tuaj, kuv mam li hu rau nej kom sai li sai tau. Ho kuv tus xov tooj ces kuv yuav tso tsis tau rau hauv YouTube no lawm na. Es nej sawv daws tso tsis tau rau hauv cov movie no lawm. Es nej sawv daws tus twg xav tau ntaus ntawv rau tus txiv nyuj no, nws thaj duab, los yog tso nej tus xov tooj rau, tso nej npe rau, kuv mam li hu rau nej. Tab sis nej tso npe yuav tsum tso kom thwj thwj nej lub npe Hmoob. Yog nej tso npe lwm yam kuv tsis hu na, kuv hais rau nej na. Nej tso npe lwm yam kuv tsis hu os. Nej tso cov npe dag, cov npe cuav xwb kuv tsis hu nej na. Tso nej lub npe kom thwj thwj lub npe Hmoob. Peb yog Hmoob mas tso lub npe Hmoob na, mas kuv thiaj hu nej os. Yog nej tso npe lwm yam zoo li cov uas tso tso tas tuaj, tej zaum nws tso nws lub npe nws cia li tso tus niam ntawv, tus P pom los yog tus, nim no, tus S pom los yog tus T pom tej ntawd xwb, ces kuv tsis paub tias ua yog li nws yog Hmoob xeem dab tsi, thiab nws yog nim no uas hu li cas tiag. Nws lam tso li ntawd tuaj rau kuv xwb, ces kuv yuav tsis hu os. Yog tus twg tso li ntawd kuv tsis hu na. Nws txawm tso xov tooj rau hauv los kuv tsis hu na, kuv hais rau nej na. Nws tsum tso nws lub npe Hmoob, tso nws lub xeem, hais tias kuv hu li no, kuv nyob qhov no, kuv yog xeem no, kuv tus xov tooj yog li no, thov koj hu kuv li no mas kuv thiaj hu na. Thov koj hu kuv, kuv yuav nrog koj tham txog ntawm koj tus nyuj uas naj npawb npaum li no no na. Mas qhia rau nej ib tsoom saib os, kuv thaij mas kuv tso tuaj mas yeej tso muaj naj npawb tib si. Yog nej yuav hu rau kuv, nej yuav nrog kuv tham, nej yuav tsum tso kuv tus nyuj thaj duab seb yog thaj naj npawb pes tsawg, kuv thiaj qhia tau rau nej hais tias kuv tus nyuj tseem nyob los yog muaj neeg yuav lawm los kuv thiaj qhia tau rau nej na, ib tsoom saib nej sawv daws. Li no es kom nej sawv daws npaj lub siab los saib txog rau kuv tus txiv nyuj no na. Hnub no kuv yuav muab kuv cov txiv nyuj thaij li ob peb tug tso tuaj rau nej ib tsoom saib, nej sawv daws saib mog. Tus no zoo kuv nco hais tias kuv tsis tau tso ib zaug hlo li na. Zaum no zoo li yog zaum ib thiab xwb xub ntag os tus no na, mas tsis tau tso ntau li na. Qhia rau nej ib tsoom saib li ntawd, sawv daws npaj siab hais tias saib tsis nyiam los tseg nyiam tus twg no los ho sau ntawv tuaj qhia rau kuv, kuv mam li muab xyuas rau sawv daws. Tus no kuv yeej yuav tso, yog leej twg muab txog nqi kuv muag na, kuv yuav tso rau na. Yeej tsis kim na tus no na, tsis kim os. Tus nyuj no yeej nrau zoo txaus nyiam lawm thiab. Tsis tas li ntawd nws yeej yog ib tsob noob uas yeej zoo, ib tsob noob yeej zoo thiab ib tsob noob uas yeej muaj suab nrov npe los mus ntev ntev lub xyoo lawm na. Mas kuv qhia rau nej ib tsoom saib li ntawd, sawv daws npaj lub siab saib txog rau tus txiv nyuj no. Tus no tab tom plaub ob tam sim no, plaub tab tom yuav luag teeb tam sim no ntag na. Plaub ob tam sim no kiag no na. Yog yuav muab hais qhov nws muaj hnub nyoog, nws muaj ib xyoos thiab peb lub hlis lawm na, tus no na. Zoo nkauj kawg nkaus li na, tus nyuj no teeb tim kawg kiag. Yog cov nrau tsis zoo ces kuv twb muab xa nrog huab nrog cua mus rau puag nram Thav Les lawm. Tab sis cov nrau zoo, cov tseem nyob no ces yeej yog tib co kuv muab sim tag lawm yeej nrau zoo kuv thiaj cia thiab na. Qhia rau nej ib tsoom saib na. Es kuv thaij li no rau nej ib tsoom saib xwb, sawv daws ho los saib txog lub tsev kuv ua rau nej sawv daws saib. Lub hij nyob rau ntawm no yog lub hij sov, hij tshuab cua sov rau hauv lub tsev no kom qhuav, kom txawm no no los kom nws tsis txhob hws na. Es hauv tsev no kom sov tau, kom kuv cov txiv nyuj nyob tau rau hauv lub tsev no. Mas qhia rau nej ib tsoom saib li ntawd os. Ho lub qhov cub nyob rau tod yog lub taws cov roj kerosene na, taws cov roj kerosene yeej tsis tsw roj hlo li ntag. Ib lub taub, ib taub roj ob nkav los nyob rau hauv no kav 24 xuab moos los yog 30 xuab moos. Yog koj tso rau qhov laus kiag xwb ces yeej kav kawg li 30 xuab moos na. 30 xuab moos mas thiaj tag. Ho yog koj tso rau qhov hais lawm no ces nim no nws kav li 26 27 xuab moos. Yeej kav ntev kawg thiab, ib taub roj no yeej kav xoom khuan khov yus them ib qho nyiaj, ib taub no thaj tsam li 10 dollar. Ib taub roj no thaj tsam li 10 dollar, ob nkav los nyob rau hauv, ces kav li 30 xuab moos yog qhov laus na, qhov hais yog 27 los yog 28 xuab moos. Kuv qhia li no rau nej ib tsoom saib na. Li no xwb peb mam ho sib ntsib dua ib tsoom saib nej sawv daws noj qab nyob zoo nej ib tsoom saib mog.